Tha mi dhachaigh. Ò, tha thu dhachaigh. Tha. Tha brot air an cunntair. Dè airson dìnnear? Tha an t-acras gam tholladh. A-mach à seo! Ach... A-mach! Carson a tha Connie mar seo? Mosach. Seall. Party, party aig 7 a-nochd, send to everyone. Dè th' agad an sin, a bhana-phrionnsa? Litir gu Bodach na Nollaig, an e? Obair dachaigh, ha? Bònaidh, tiara, dreasa, wandroil, dè mu charaidean? Carson a tha na daoine seo san taigh againn? Càit a bheil mo dad, Catrìona? Thalla dhan taigh fhallas no rudeigin. Tha an dithis aca air falbh airson an oidhche a-rithist. Seo, 10 not. Na can bic no marbhaidh mi thu. Seall na dh'fhaigh mi bhon phreasa. Dè thachair ris a' cheann? Dè fon ghrèin a tha thu ris? A h-uile duine agaibh, a-mach às an taigh agam. Sa bhad! Is thusa. Thalla sa chuideachd. A-mach às mo shealladh, is na bodraig tilleadh. Feumaidh seo fhaicinn. Aye, seadh. 28 not uile gu lèir. Mòran taing, agus Nollaig Chridheil nuair a thig i. Tapadh leibh. Aye, seadh. Tapadh leibh. Nach bu chòir dhut a bhith aig a' phàrtaidh? Tha am pàrtaidh seachad. Tha mise air an tìdeag. Bidh i a' smaoineachadh gu bheil mi airidh air. Chan eil dragh ormsa mus do dh'fhaighinn-sa. Aye, beatha cho fortanach agadsa. Fortanach? Chan eil thu a' tuigsinn càil. Kayla, tha mi duilich airson a bhith cho grod. Tha e ceart gu leòr. Mar a thuirt mi, tha rudan fada nas cudromaiche a bhith draghail mun deidhinn seach thusa.